Anwyl gyfeillion, croeso i chi i'r myfyrdod hwn. Mae'r amser yn mynd ymlaen, yn seithi ymlaen y gweud y gwir. Feddwl bod agos i flwyddyn a hanner oedd ei arn i ddechrau ar y clo ac yn y blaen. Mae amser wedi mynd yn hynod iawn o gloi. I ni yn felse bod ni'n dod mas ohono fe gan bwyll, ond mae angen fod yn bwyllog ac angen i ni fod yn amyneddgar hefyd. I ni fel ardal yn cydymdeimlo yn ddwys iawn a teulu'r lan yn Hermon. Mae Phil a Sian a'r plant Manon a Gwion wedi colli tad Phil, Penri. Yn golled fawr, golled i'r ardal a gweud y gwir, un o gymeriadau yr ardal. Ac yn ei cydymdeimlo yn ddwys iawn a'r teulu yn ei galar ac yn ei hireth. Ac mae yna lot wrth gwrs o aelodau Hermon yn gysylltiedig â'r teulu hwn. Felly mae'n cydymdeimlo ni'n cael ei estyn at bob un ohonoch chi. Ddydd Sadwrn, Mai yn 9 oedd dydd John Penri. I ni fel Annibynwyr yn nodi'r dyddiad hwn yn flynyddol. Achos ar y dyddiad hwn yn y flwyddyn 1593, y cafodd John Penri i grogi yn Llundain. I grogi am fod yn deyrn-fradwraeth. I grogi am ei fod wedi rhoi ei holl fri, a'i holl egni, a'i holl nerth tuag at ddiwygio'r eglwys, ac ei gonsern mawr oedd Cymry. Ac mi roedd yn caru Cymru a chariad angerddol. Nawr mae hanes John Penri yn ddifyr iawn. 10 oed oedd pan fu farw, yn briod gyda 4 o ferched bach. Ac mae archesgob Lloegr, Whitgift, yn penderfynu bod eisiau cael ei wared oherwydd i fod e'n ddreinen yn yr ystlys. Ac felly fe dygwyd achos anheg ac anghyfiawn iawn yn ei erbyn ac fe benderfynwyd i grogi fe. Ac oedd hynny wneithbwyd hyn ar frys mawr ac aeth e ddim hyd yn oed weld i wraig a'i blant cyn bod e'n cael ei grogi ar ôl cael ei ddedfrydu. Dyna'r amgylchiadau ar y pryd, 1593. Beth oedd yn digwydd yn y cyfnod hwnnw oedd bod y diwygiad oedd wedi dechrau 2 genhedlaeth ynghynt yn 1517, bod y diwygiad hwnnw ar gerdded trwy wledydd Ewrop ac wedi effeithio ar filoedd o bobl, ac bod ei effaith wedi dod draw i Ynys Prydain ac wedi effeithio ar yr Alban. Oedd yr Alban wedi dod o dan ddylanwad y diwygiad hwn ac wedi troi yn, oedd hi'n wladwriaeth annibynnol wrth gwrs, ac wedi troi yn wladwriaeth Protestanaidd yn gynnar. Mi roedd wedi dod i Loegr, a thrwy Lloegr wedi dod i rannau o Gymru. Ond oedd Cymru mewn rhyw fath o niwl. Mi roedd Cymru yn mwy neu lai yn dal yn babyddol hyd yn oed yng nghyfnod John Penri. Mae John Penri'n disgrifio y Cymru ac mae'r disgrifiad yn un aleithus a gweud y lleia. Mi roedd y Cymru yn bobl hynod o fergoelus, medde John Penri. Yn ystyried Duw fel rhyw fod creulon, un oedd yn achosi'r stormydd, un oedd yn achosi'r marwolaethau, un oedd yn achosi'r plae o hyd ac o hyd. Ac mae John Penri'n gweud bod
y Cymru yn hoff o Iesu, achos bod Iesu yn dosturiol ac yn drigarog. Ac felly o'n nhw'n dymuno i Iesu berswadio Duw i fod yn drigarog tuag atyn nhw. Ac wrth gwrs mwyn perswadio Iesu, beth oedd well na perswadio mam Iesu i berswadio Iesu, i berswadio Duw. A fel yna o'n nhw'n meddwl yn yr 11 ar 15. Defodau oedd popeth. Y sacramentau yn holl bwysig yn y drefn. Ac bod eglwys Loegr, ac mi roedd yr eglwys yng Nghymru yn rhan o eglwys Loegr y pryd hynny, ac bod eglwys Loegr yn eglwys lled Protestanaidd, o dan Henry yr Wythfed, oedd wedi torri'n rhydd wrth awdurdod y pab, a gosod y brenin yn brif awdurdod yn ei le, yn lled Protestanaidd. Oedd yr eglwys yn Lloegr yn dal i roi pwysles mawr ar y defodau. Un peth oedd ddim yn digwydd yn ôl John Penri, ac fe ysgrifennodd y nifer o weithiau, a cyflwyno nhw i'r tir cyffredin, mwyn annog tir cyffredin i wneud rhywbeth am bwyty cyflwr Cymru. I wneud rhywbeth am bwyty'r hyn oedd yn mynd ymlaen neu ddim yn mynd ymlaen yma yng Nghymru. Chi'n gweld oedd Cymru mewn cyflwr enbyd, oedd ei intelligentsia hi wedi madel, wedi mynd i Loegr ac i Llundain ac yn y blaen. Oedd ei arweinwyr naturiol hi wedi mynd oedd yma. Ac mi roedd pobl oedd yn cael rhywfaint o addysg gati yn diflannu. Mi roedd yna chydig o rai clodwyw yn aros i wneud rai nhw'n wneud gwaith aruthrol fel William Morgan yn cyfieithu'r Beibl a Salisbury ac yn y blaen. Oedd y bobl hynny yn aros yma yng Nghymru, ond oedd y mwyafrif yn troi cefen arni ac yn Saesnigo. A Saesneg oedd iaith yr eglwys wedyn wrth gwrs, achos Saesneg oedd iaith yr arweinwyr i gyd. Ac mi roedd John Penri yn credu bod hyn yn waradwyddus. Ac mi roedd e'n credu y dylid cyhoeddi'r Efengyl yn y Gymraeg mwyn i bobl Cymru gael clywed a dod i berthynas â Iesu a Duw yn yr Efengyl, yn ei ffyrdeb. Oedd ei bwysles mawr ar bregethu. A'r hyn mae e'n dweud yw llywodraeth Llundain, llywodraeth Lloegr, a ddim diddordeb yng Nghymru. Beth yw wedi newid, gwedwch? Dim diddordeb yng Nghymru o gwbl. Felly, meddai John Penri, ewch ati i wneud rhywbeth eich hunain yng Nghymru. Pidwch aros am ganiatâd oddi wrth nhw yn Llundain. Ewch ati ac wnewch rhywbeth. A'r hyn oedd yn dymuno i wneud oedd sicrhau bod yr Efengyl yn cael ei phregethu a'i chyhoeddi. Bod ei dystiolaeth yn cael ei chyflwyno i gynulleidfaoedd, i wrandawyr, mwyn iddyn nhw ddod i benderfyniad dros nhw hunain. Chi'n gweld y gred y pryd hynny oedd bod pawb yn byw mewn gwlad arbennig, o fewn ffiniau arbennig, o dan lywodraeth arbennig, yn Gristnogion. Os oedd y llywodraeth yn Gristnogol, neu'n honni bod yn Gristnogol, mi roedd pawb wedyn ni yn Gristnogion. A dyna'r syniad tu ôl eglwys y plwyf wrth gwrs. A dyna oedd y drefn o dan eglwys Loegr, oedd eglwysi'r plwyf. Hynny yw, o'n nhw'n cymryd ganiataol bod pawb oedd yn byw yn y plwyf yna yn aelodau o eglwys y plwyf. A bod yr offeiriad yn gyfrifol ac yn atebol am bawb oedd yn byw yn y plwyf.
wrth gwrs gyda datgysylltu'r eglwys ac yn y blaen, sy'n siw beth mewn gwirionedd ac eglwys y plwyf yn bodoli yn mwyach, eglwys Anglicanedd yn eglwys rhywun peth, a mae'r Annibynwyr yn eglwys, a'r presbyteriad yn eglwys erbyn hyn. Ond dyna oedd y syniad ar y pryd. Ac mi roedd y diwygwyr yn dweud, na, nid pobl oherwydd bod nhw wedi cael ei geni mewn man arbennig, o dan ymgyrchiadau arbennig, nid hynny sy'n gwneud pobl yn Gristnogion. Yr hyn sy'n gwneud pobl yn Gristnogion yw argyhoeddiad. Argyhoeddiad sylfaenol. Newid meddwl. A cwmpasu'r meddwl o gylch y ffydd Gristnogol. Nid sacramentau, nid defodau yw moddion a chybeth, ond argyhoeddiad, a chred, a gweithredu ar yr argyhoeddiad hynny. Dyna, yn y cyfnod diweddar, mae'n adrodd wedi cael ei fathu yn, wy'n credu mae'n Unol Daleithiau'r America, God has no grandchildren. Dyw plant chi ddim yn Gristnogion achos bod chi'n Gristnogion. Dyw'ch plant chi'n Gristnogion amser dawn nhw dan yr argyhoeddiad Gristnogol. Mae'n rhaid cofio hynny, o hyd ac o hyd. Ac mi roedd John Penri yn sylweddoli hynny. Ac mi roedd e'n cael ei ystyried yn fradwr wrth gwrs, achos bod e'n gweud wrth y Cymru i anwybyddu llywodraeth Llundain. I anwybyddu'r frenhines. Nath e ddim gweud pethau cas yn bwyti'r frenhines, fel oedd awdurdodau yn gweud bod e wedi wneud. Ond eto i gyd oedd e'n gweud wrth y bobl cariwch mlaen. Elizabeth oedd ar yr orsedd wrth gwrs y pryd hynny. Cariwch mlaen, heb seil bendith. Pidwch aros am seil bendith yr awdurdodau. Ac yn hyn o beth, mi roedd John Penri yn ffyddlon i beth oedd Iesu yn gweud wrthon ni wneud. Gwaith pregethwr yw cyhoeddi'r efengyl. Gwaith pregethwr yw agor yr ysgrythurau, esbonio yr ysgrythurau, cymhwyso yr ysgrythurau i'r sefyllfa, esbonio beth sy'n mynd mlaen yn yr ysgrythurau hyn. Mwyn gwneud hynny wrth gwrs, mae'n rhaid rhoi'r storiau yn y blaen yn ei cyd-destun ac ati. Dyna cyfrifoldeb y pregethwr. Dyna oedd John Penri yn ei gredu ac yn ei hyrwyddo ac yn dadle drosto ac yn dweud wrth y bobl Cymru, gwnewch hyn. Yn anffodus wrth gwrs gan bod e'n sgrifennu ar gyfer y llywodraeth yn Llundain ac yn blaen yn Saesneg oedd e'n sgrifennu. Fe ath ei fewn yr Alban am gyfnod ac fe ath nôl i Loegr gyda'r bwriad o ddod i Gymru. Ond fe gas ei arestio ac fe gas ei garcharu a achos llys o fewn ychydig amser mi brofi'n eog a'i grogi. Ond dyma a ddywedodd e. Wedi iddo fe ddod nôl o'r Alban, lle gallai fe wedi byw gweddillios, fel mae'n gweud, o dan drefen presbyteraidd. Fe ddath e nôl i Gymru i Loegr, mae'n flin dy fi, gyda bwriad o ddod i Gymru i sylweddoli, mae trefen annibynnol. Gyda cynulleidfaodd yn penderfynu dros nhw hunain i weithredu oedd y drefn. Nawr, dyma mae e'n dweud pam ddath e nôl. Yn Saesneg, y mae'r dyfyniad hwn yn fynd omni. It hath been my purpose always to employ my small talent in my poor country of Wales, where I know that the poor people perish for want of knowledge. And this was the only cause of my coming out of that country, sef yr Alban, where I was and might have stayed privately all my life. Dyma reswm. A dyna pam i ni yn
fawrygu fe. Dyna pam i ni hyd yn oed dros 400 o flynyddoedd ddiweddarach yn ei ystyried e'n arwr ac yn sylfaenydd ni fel Annibynwyr ac yn merthyr. Nawr, sylfaenodd ei gred ar beth oedd Iesu'n dweud. Ystyriwch beth mae Iesu'n gweud yn ei gomisiwn mawr. Aeth yr un disgybl ar 10 i Galilea i'r mynydd lle trefnodd Iesu iddynt fod. A phan welsant ef, addolasant ef, bod rhai yn ame. Daeth Iesu atynt a llyfaru wrthynt. Rhoddwyd i mi, meddai, bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear. Ewch gan hynny, a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, gan I bedyddio hwy yn enw'r Tad a'r Mab yr Ysbryd Glân, a dysgu iddynt, gadw'r holl gorchmynion a roddais I chi. Ewch a gwnewch ddisgyblion o'r holl genhedloedd, a'i dysgu nhw. Ac meddai John Penri, dyna sydd angen gwneud. Mae diffyg gwybodaeth yma yn bodoli achos bod yr eglwys ddim yn gwneud ei gwaith. Ac yna mae'n gweud yr un peth wedyn ni yn Marc, bod yn bach o amheuaeth ynglyn â awduraeth y rhan yma o Marc, wrth gwrs. Pregethwch yr efengyl, meddai fe fyny, i'r greadigaeth I gyd. Yma, yn Lyc, mae'n dweud, cyhoeddwch bod edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau i'w gyhoeddi i'r holl genhedloedd. Ac ar ddechrau llyfr Actau, byddwch yn dystion I mi yn Jerusalem a Judea a hyd eithaf y ddeiar. Y geiriau pwysig yna yn y dyfyniadau yna yw dysgu, pregethu, cyhoeddi, tystio. Dyna waith pregethwr yr efengyl, meddai John Penri. Dyna yn gwaith ni hefyd yn yr oes hon. Oedd John Penri'n perthyn I gyfnod pan oedd ymddihatri o drefn caethiwys eglwys Rhufen a wedi cael ei fabwysiadu llawer ohono gan eglwys Loegr pan oedd pobl yn ymryddhau o hynny. John Penri wedi gosod y sylfaeni I ni yma yng Nghymru I ystyried yn y modd yr oedd e'n gweld pethau. Mae ni'n hunain sydd I drefnu y pregethu a'r cyhoeddi. Ni'n hunain sydd I ymateb i'r arglwydd a dysgu pobl yn ffordd Iesu. Dim disgwyl I rywun arall. Dim disgwyl I bobl mewn lle arall, yn aelodau o genedl arall, I wneud hyn drosto ni. Ni sydd I wneud e. A dyna egwyddor fawr annibyniaeth, wrth gwrs, yw y gynulleidfa leol sydd I benderfynu ac I weithredu. Gobeithio y gallwn ni weithredu hynny. O Dduw helpa ni. Helpa ni I weld dy fod ti yn gofyn ar I ni I weithredu yn ein bro ni, yn ein gwlad ni, drwy ddefnyddio ein diwylliant ni a'n iaith ni I gyflawni hynny. Diolch I ti am John Penri ac am ei esiampl e. A gad I ni gofio amdano yn barhaus. Gofynnwn hyn yn enw Iesu. Amen.